Мединат муха ю хьуна аьлча, шен чохь дукха мел Ӏа кхин а чӀогӀа езалуш ю. Мединатехь сийлахь йолу ровдат ю, пайхамаран маьждиг ду, Ухьуд лам бу, цунна вай а дезаш, вайна иза а безаш. Къуба маьждиг ду, шен чохь ши ракаӀат ламаз дича, кхоччуш Ӏумрат динчу санна ял а хуьлуш. Лаьмнаш ду, тогӀенаш ю, беркате Ӏакъикъ олу тогӀе а ю. Мединатан латта цӀена а, беркате а ду. Цуьнан дикалла а, дозалла а дагеача, дог-ойла айалуш, самукъа а долуш. Делахь бусалба стаг ша стенгахь хилча а къахьега дезаш ву. ХӀунда аьлча цуьнан сино а, шайтӀано а, даьхнино а, цунна гонахьа болу наха а юхаветта иза АллахӀан муьтӀахь хиларх а, ялсамане воьду некъах а. Оцу диъанах уггаре кхераме ши хӀума ду: са а ду, шайтӀа а ду. Ткъа оцу диъ хӀуманна дарбан Къуръан чохь долуш ду. Вайна мел оьшуш дерг вайн динехь билгалдина ду. Вайна мел оьшуш дерг вайн динехь билгалдина ду. АллахӀа аьлла Къуръан чохь: «Хьоьга жайн доссийна Оха, шен чохь массо а хӀума билгалдеш долуш». Иза иштта хиларан тӀечӀагӀдеш, кхечу аятехь боху АллахӀа: «Баккъала АллахӀа омра до нийсо лелаярца а, диканиг дарца а, гергарчарна сагӀа даларца а. Иштта доьхку Цо шуна боьханиг, вон Ӏамал яр а, хьагӀ лелаяр а». Ткъа вайца там болуш ду АллахӀан къамелан ойла яр а, цу чуьра хазнаш схьаяхар а. ХӀокху дуьнен тӀехь мел дузуш долу хӀума вайн динехь билгалдина ду. Дуьненан низам ду хӀума схьаэцархьама цуьнан мах дӀабала безаш. Ткъа вайна и мах дӀа а ца луш схьаэца лаьа. Иза хин доцург ду. АллахӀе вай тоба къобалдар доьху вай.